Lwenn uqayri, d tawarect n wudi, akken tt-nettmenni. Anda, anda uqayri, d tawarect n wudi, akken tt-nettmenni. Muqel deg-i a yemma, walaɣ ul-im amek yeččur. Tenniḍ-iyi kečč a mmi, d taḥbult n yirden mi truḥ, d taḥbult n yirden mi truḥ. Ay aḥbib, ttxil-k mel-iyi, ma d allaɣ-iw i t-yuɣen. tamaziɣt. Akka, aɣ-ṛṛeẓ, thedreḍ tamaziɣt, ruḥ tura in-as. Nekkni neqqar aɣyul iruḥ tabarda s tfuḥ, ẓer amek. Nniḍen, lmeɛna-ines ma tesɛuḍ lḥaǧa yellan d ras lmal d l'essentiel, ad k-iruḥ ad k-d-iggri wayen deg-s ur yesɛin ara lmeɛna, s lha d ṣṣeḥ iruḥ, yeggra-d wayen ur nemɛin, aɣyul iruḥ tabarda s tfuḥ. Alors, qqar akka, aɣyul iruḥ, tabarda fell-i tettfuḥ, meḥsub ayen yesɛa ras lmal tenna-t-id iruḥ, ad d-qqimen akk imcarqan-nni merra. Aɣyul iruḥ, tabarda fell-i tettfuḥ. Qqar daɣen illa, 100 fkiɣ-tent, rebɛa n terkas d aɣilif. Azul fell-ak a Mass Farid, keččini tettekkaḍ di temlilit-agi, acu ad d-tiniḍ fell-as? D ayen igerrzen aṭas, aṭas, ma ad nettemlil akkagi d rriḥa n tmurt. Ça fait un très grand plaisir, mazal ncallah ad nwali ad nemlil, ncallah ad ḍemɛeɣ nhar passage i d-xedmeɣ i le public. D yiwet deg temliliyin ara ikecmen deg umezruy, imi tikkelt-agi, ass-agi d tikkelt tamezwarut i s-nga tajmilt i wass n 14 yunyu, i yellan tin imi neqqar la journée nationale kabyle, la journée de la nation kabyle. Ini akken Kamal s yiwen imḍebbren n lkam, acu aɣ-d-tiniḍ ɣef temlilit n wass-agi, a Dda Kamal? Ad d-iniɣ tamezwarut akk-nni, tanemmirt s wakka d-tusam akk. Ama d wid iqedcen, ama d wid i d-yusan iferǧen, ama d les conférenciers i d-yellan i rebɛa yid-sen. Seg sakina, nekkni ayen akka nexdem ass-a, ilaq ad yekcem deg uqerra n Yiqbayliyen, le 14 juin, ass n 14 di juin, ad yuɣal, yal seggas ad d-yettuɣal, am akken d yennayer, am akken d 20 yebrir. Ass n 14 juin, d yiwen wass anida tamurt n Leqbayel tessufri, uzzlen idammen, mmuten lɛibad, lameɛna daɣen d ass n usirem, d ass n tefsut, d ass n tirga ar wayen yelhan. Voilà, kra n wigi akk imqimen iqeddcen di lkam, bon, tuzmert akk afus. Ruḥ tura uɣal takk ur nwen. Hayya!